Una de las cosas más importantes para tener en cuenta es mantener la rigurosidad en saber cuánto gastamos en nuestra producción, saber los costos de cada ingrediente de los que utilizamos, saber los márgenes de pérdida cuando nosotros tenemos un producto que tiene una merma, y esa merma también hay que incluirla dentro del costo del producto. Eso es algo que no todos hacen y muy importante controlar. Cada gasto que se hace extra es un costo que se le suma al producto, y si no se lo sumamos, finalmente terminamos perdiendo dinero en nuestro negocio.